Lah pai surak, anyo live TikTok tadi, jaringan ndak ado doh. Lah diputuih dek urang wifi taba tu ah. Anyo lai dapek keceknyo, spendernyo keceknyo. Suruah bali jariang. Ah, dibainyo turu-turu di bawah tu, den tangani lai. Anak Da tu mah. Masa iyo anak Uda? Ah, tu anak sia dek Da? Tigo apaknyo mah. Tigo apaknyo. Tu lah nikah adiak lah. Baisi nampak. Baisi jo kecek Da, Uda nan acok maambiak nan duo kalinyo, nan cek lai tigo kalinyo, Uda salabiah lai. Iyolah, iyolah. Yolah, yolah jo. Pailah mandi kateh lah, baun kambiang, baun ayam tabau den. Ado, ado. Jadi buek Da kopi tu. Ado buek kopi tu aku ah. Ayolah. Kok ko kateh Da, aku dak paralu dek den ko doh, deh. Eh, tapi ka digulai ko. Mano? Ah. Ih, dapek den laki mode ko. Anak mode tu.